Mariyó añáttu sola forer, fuainó sola forer, añáttu nizottú yó sola forer. Ehón añí namás fori fori táile óibo né? Añáttu bebsa, hás kormo, duniyaidarir hás iín ó gorá no forer né? Hétolla tó añí cómor uore namás fori no fari. Bout manúic eén dehá za, íte bebsa banijjo goríbar age, duandari goríbar age fañs ottó namás thík bábe foittó. Ehón duandari zehón cúru goijjé, híte namás ek ottó yó cómor uore no foré. Híte mone gorédde, añáttu bebsa no accíl de ottór mazé añí cómor uore namás dua bála amol gorí faijjílam de. Ehón añí bebsa loi bicí besto, añí kibábe thík bábe namás foriyum eénte mone goré. Asóle ekkán hotá óilde, نمی‌گویم که از دنیا جدا باش، نمی‌گویم که از دنیا جدا باش، به هر کاری که باشی با خدا باش. Duniyaidari bad don nan dorkar nái. Sodori bebesa no goríballa kiyá no hoór? Sodori bebesa gorí faribi, duandari gorí faribi, hás kormo gorí faribi. Kintu tottú cómor uore namásor thaimot namás fora foribó. Romzanor mazé ruza raká foribó, telawator cómot uggúa tuáñttú diya foribó. Bebesa banijjo, hás kormo loi tui foriyóre ahérator hás zodi bad di félaiyo de óile, tui bicí nuksan háiyo de manúic. Tui bicí hótir mazé asó, gunárir mazé asó. Ze bebesa, ze háiddolla tui namás fori no faror, bála amol gorí no faror, cómor uore nizor sógore gúm di no faror, nizor feçore bát di no faror. E rizikor befare, e háiddor befare Allah wahdahu la shorike Kuranor Majidor mazé ki hoór ekkán asé, asé. Zibá añí onorar samne ayat foijjí, hoó ayat foijjí, 12 fara sura Hudor ayat. Ze manúic ókkole bebesar bestor harone, háiddo hamonor harone namás fori no faror, ahérator hás gorí no faror, onorar befare Allah wahdahu la shorike sura Hud 12 farar mazé Allah gúcona gorer. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Bebesar harone ó bái, tók de tui namás dua foribá, cómor uore gúm zai no faror, cómor uore tuiyó dua hána hái no faror, bou fuain loi dehá gorí no faror, bicí zamilat tui, bicí bestor mazé asó, bicí hoctó goror tui. Allah hoódde, وما من دابة في الأرض. Zedún pitibir mazé, zominor mazé dabba asé, dabba hoóde ما يدب على الأرض. Zominot zedún solafira goré de, foranola zedún zinis asé, zinottú háiddo há foré, háiddo há foré de zedún duniyait januar ók ba insán ók ba zinnat ók, zedún foranola zinis, foranola cisól duniyait mazé zedún asé, hínor befare Allah hoódde, إلا على الله رزقها. Ín bekkúnor rizikor daitto على الله, Allar uore. Insán zinnat no, ínor daitto to Allah loiye loiye. Insán adde zinnator foreyó 18,000 ba 40,000 mohluk zinore Allah sristi goijje, banaiye. Hér bútore zunolla háiddor dorkar asé, háiddo hái foran basé. Háiddo hoóde ziín hái córil bare, hín beggúnoré háiddo hoó. Hín bát ók, ruthi ók, dud ók. Ziínor harone manúic ólor foran basé, ziínor harone manúic ólor córil bare, híinoré hoóde rizik. Allah hoóde duniyair mazé insán ar de jinnat bade yó zedún foran ola zinis ól asé, sis ól asé, beggúnor rizikor daitto añí Allah loi. Beggúnor rizikor daitto hone loiyé? Allah. Ó bái, tuáñttu górot zedún hoctho gorí rizik kamana foribó, edún hoctho no goillé yó tuáñr bakor mazé rizik ziín asé, ín tuñí fai zaiba. Uggwá manúic manúic bone de, fottóm íba 40 din fán, 40 din fán nutfa táke. Fanir fura zibá fore uá, bafor zibá fura maar bacca danir mazé fore, íba fani hísabe hodin táke? Hodin táke? 40 din. Yar fore zai húne bosta, lobor dola 40 din. Yar fore muzga, gussor dola, 4 mac furaile córil bone. 4 mace ki bone? Jisim bone. Uggwá manúic 4 mac zeéñtte maar feror mazé furaibo, Allah wahdahu la corike foricta ólore ordar gore de, foricta ól, manúic zibá 4 mac furaiye íbar befare sairgán zinis tuáñra lekí felo goi. Hoán zinis lekó goi? Sairgán. Ekkán óilde manúic íbar amol. عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی۔ یہ خاک اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری۔ Maar feçor mazé zibá 4 mac furaiye, íbar befare Allah wahdahu la corike foricta ólore ordar goribo de. E foricta ól zo, íbar befare sairgán sis lekí felo goi. Hoán sis lekó goi? Ekkán óilde manúic íbar amol. Híba duniyait añára onora beggúne Allah duniyair mazé fathai de yián tui loi moot foijjonto hone ki amol gorim dun beggún Allattú zana asé. Allah zana hísabe foristar maiddome ín lekí felaiye, Allah forista ólore hoó de, manúic íba endilla endilla amol ín goribo, yá ín lekí felo goi. Tóile ek nomboror mazé manúic ólor amol lekíbolla ordar goribo. Dui nomboror mazé Allah ordar goribo de, manúic íbar moot lekó goi. Allah zetodin mootor cómo diye, zetodin onore háyat loi, onorar dare zetodin cómo loiyóre fathaiye, etodin cómo ín lekí felaiye. Tóile tin nomboror mazé manúic íba hon zagat moribo, honnor mazé dofon óibo, yían lekó goi. Fitibir zedún manúic ól, insán ól, jinnat ól Allah banaiye, ín hotodin táibo de, yíano Allah lekí felaiye. Honnot moribo, honnot dofon óibo, tin nomborot yíano lekí. Sair nomboror mazé Allah foristare hoibo de, manúic íbar rizikó lekí felo. Manúic íbar rizikó lekí felo. Allar foigambor hozrote janab Rosul Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye, zeén manúic ól mootottú basi no fare, rizikottú yó basi no fare. Moote zeén manúic ólore tuaiyóre dóre, rizike yó mootor moto manúic ólore tuaiyóre dóre. Rizik yían en zinis, yíanor daitto Allah loiye. Edún nomaz dua bad di, bála amol bad di, nizor sókor gúm oddó bad di, nizor háiddo oddó bad diyóre tuáñttú edún hoctho gorá dorkar nái. Hoctho gorá foribó, no foribó de ene no. Edún no, zedún tuñí goró. Etolla Allah hoó de, "وما من دابة Zedún foranwala zinis Allah wahdahu la shorike zominor mazé banaiye, ín beggúnor rizikor daitto Allah loi félaiye. Ala ibá cobdo, Arobi cobdo.